Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog tau ntev lus tsis tau lus thaij ua tab tso rau hauv YouTube rau mej saib na yom. Hnub no ces kuv yuav lus qha rau peb xwb, xoob xaij lawm daim tab peb yuav xoob li cas zoo nkauj na. Ces lus kuv qha muab daim no mej saib na yom, kom xoob tau daim tab zoo nkauj ib yam no na yom. Muab tso kiag no ces nws yeej, qhov tom no los nws sib sib luag thiab nws nthuav tau zoo nkauj li no na. Kom nws nthuav tau zoo nkauj na yom, ces yav tag los kuv kuj qha qha lawm hab tab sis mas nws ho tsis tau xav ces na yom, ces hnub no kuv yuav rov qab lus qha rau peb ua rau na. Leej twg xav kom yus txawj xoob tiab ua kom lawv zoo nkauj kom lawv saib thiab kom ves las ib yam li yog peb tsis txawj xoob na yom, ces peb muab daim tiab quav mus los li no ces ib pliag peb yuav muab tso no ces daim tiab tsis zoo nkauj na yom. Tab sis mas tam sim no no ces kuv los qhia rau peb xoob hais tias yuav ua li cas daim tiab koj thaum koj muab ntseev mus ntseev los los nws tseem zoo nkauj li qub thiab nws ho tseem nyob ntse li qub na yom, kom cov ntse no sib luag ib yam li no na. Kom sib sib luag zoo nkauj li no na, ces kuv lug qha rau peb xoob na yom, sab tom no nws yeej liab tau zoo nkauj li no na. Ces daim ntawm no no thiaj yog daim kuv yuav los qhia rau peb xoob na yom, tam sim no kuv twb muab txuas tag li no na. Muab txuas tag, kuv muab khaws tag tab sis kuv yeej tsis tau xoob xaij yom, ces kuv tseem los coj los xoob rau peb saib tias peb yuav xoob li cas daim tiab thiaj li zoo nkauj na yom. Thaum peb tsis tau xoob xaij ces nws zoo ib yam no xwb, nws tsis tau liaj thiab nws tsis zoo nkauj li no na. Thaum no mas yog muab txuas lawm los tsis tau xoob na yom, thiab tsis tau ua tus kab los peb tshuaj pem no na yom. Ces tam sim no kuv los xoob rau peb saib na yom, ua ntej peb yuav xoob no ces peb saib peb daim tiab seb nws yog xaij dab tsi na yom. Daim no yog xaij 42, tab sis mas muab sau yuam kev 44 yom, 42 ntev 21 xwb yom. Ces ua ntej peb yuav xoob es peb yuav paub hais tias nws puas ntsim tias nws puas tseem tshuav ntau mam li laib peb txog xaij na yom. Peb ntsuas hauv plawv no ntawd daim tiab thiab tus lub duav no sib tsuas na yom, koj ntsuas kiag no yom. Tam sim no ces nws dhau na yom, tam sim no nws dhau na, daim no kuv au 42 xwb yom, nws dhau yog tias yus paub tias nws dhau li no lawm no ces peb yuav tau muab tsub yom. Peb yuav tau tsub qhov no na, xoob qhov no kom nws mus ceev ceev na. Peb yuav tau muab tsub li no yom, tsub tus taw no kom tag maj mam tsub li no kom daim tiab yog tias thaum peb tsub li no lawm no ces nws yuav, cov xov no yuav ntsuj na yom. Ces ua rau nws liaj, koj saib qhov kuv tsub no ces nws yeej txawv kiag puag nram no yom. Peb tsub peb ua nram tus taw kom laib laib xaij ces peb mam los ua pem lub duav nws thiaj li ncaj na. Kom nws ncaj kiag ib yam li tus taw es nws thiaj zoo nkauj na. Muab tsub rau yom, tsub rau ces nws yeej, peb tsub ces peb tsub ib sab tag no yom, ces peb muab daim tiab tshoj los tsub sab tom no dua na. Tsub ob sab yom. Peb ua nram tus taw ua ntej peb mam li ua pem lub duav thiaj li laib xaij na. Rau qhov tias lub duav no mas yog tus ntaub zoo lawm no ces peb ho ua yooj yim yom. Ua nram tus taw no ces peb yuav tau muab tsub kom nws sib sib luag rau na. Yog tias peb tsis tsub laib nram tus taw no ces vis las peb ua laib xaij los ces peb ib nyuag tuav muab nws tais no nws cia li tsis zoo nkauj na yom. Nws cia tsoom los tsis zoo nkauj ces tam sim no kuv los qhia rau peb xoob yom. Peb xoob no mas siv sij hawm ntev ntev, peb tau siab ntev na, yog tias peb xoob kom nws zoo nkauj na yom ces nws tau siv sij hawm ntev me ntsis tab sis mas peb mam xoob yom. Ces tam sim no peb twb tsub laib li no lawm, laib tus taw no yom, ces peb muab ntsuas seb nws puas tau laib peb qhov xaij na. Ntsis tias puas tau yuav laib yom. Yog tias laib lawm no ces thaum no peb mam li kho nws xwb no. Peb yuav tsum ntsuas kiag ntawm tus taw thiab lub duav sib toj no yom. Tam sim no yog 43 xwb na yom, nws tseem tsis tau laib thiab rau qhov tias kuv yuav au 42 na yom, ces tam sim no yog 43 ces tsis tau laib ces rov qab tsub rau na. Yog tias yus ua xaij me me no ces nws yuav tau tsub kom txog xov no ceev zog na yom. Ces peb muab khi, thaum peb tsub laib li no es peb yuav khi peb yuav au nws na yom. Ces qhov puag tom no ib yam txog xov ces peb yuav tsum ntxub kom nws ntxub ntxub na yom. Hauv plawv no tsis txhob muaj txog xov tias pem tias nws xoob lauj los yog tias nws tseem tshuav nyob taug taug rau hauv no na yom. Yog tias tshuav txog xov ntawd ces nws tsis zoo na. Tab sis ves las peb khi tom no yom, ces peb yuav tsum maj mam khi xwb. Tom no peb tsub ceev tab sis qhov no ces maj mam khi rau nws tuav kom nws nyob tom no xwb na. Peb yuav tsum khi kom xoob zog li no yom. Kom xoob zog li no no ces thaum peb muab daim tiab nthuav kiag no ces nws qhov puag tom no nws tsis dov los na yom. Yog tias cov koj xoob laib xaij nws tsis zoo nkauj thiab nws tsis laib zoo no ces koj muab khi ceev ceev ces ves las yus muab ua no tag ces koj muab khi kiag ces nws tsis nthuav na. Qhov no nws cia qhwv los, me ntsis qhwv los no yom, ces nws tsis zoo nkauj yom. Cov tiab yog tias koj txawj xoob xaij ua kom laib zoo nkauj no ces ves las koj khi no ces koj muab nws nthuav kiag los nws yeej nyob kiag ntawd, nws tsis ua qhov tias nws yuav qhwv li yom. Thaum peb khi no no ces txo kom nws ncaj ncaj na yom. Txo kom nws ncaj ncaj pem los na, khi txog qhov tias peb yeej tsis paub tias nws yuav ncaj npaum cas yom, ces tej thaum yog nws ho tsis ncaj los peb mam kho na. Tau maj mam tsub no yus kho kom laib tus taw nram no no ces peb mam li mus ua lub duav thiaj li na. Yog tias peb yuav xoob kom nws zoo nkauj li ntawd mas nws siv sij hawm ntev ntev rau peb xoob li os. Ces tam sim no yom, peb khi kom nws ncaj txawv, yog tias pem no ho ib nyuag xoob zog los muab nws ib nyuag txawm rau na yom. Ces peb khi li no, tam sim no laib li no lawm yom, ces peb yuav tsum kho pem qhov pem no na. Sab tod ces tsis tau kho, peb kho laib ib sab, peb mam kho ib sab los yeej tau yom. Qhov no no ces peb tau muab nws txav na yom. Ces tam sim no no ces pem lub duav pem no na yom, rau qhov tias peb kho kuv kho yav taw nram no xwb na, ces tshuav qhov pem no tsis tau kho li na. Qhov pem no tsis tau kho yom, ces peb yuav ua kom li cas nws thiaj laib xaij puag pem no thiab no ces peb yuav tsum txo kom nws ncaj qha txog no na. Txo kom nws ncaj qha txog kab ces muaj ib txoj koob li no na, yuav kom koj xwb yooj yim na. Rab koob kom loj na yom, ces yus mam li muab nws coj los ua no nws thiaj li kom nws los cov ntse kom npam sib sib ncaj na, kom nws los sib ncaj rau pem no na. Ces koj thiaj ua laib na, thaum nws los sib ncaj no lawm no ces koj yuav tau tsub thiab na. Koj tuav cov no tsub kom txog xov no nws ceev na. Tsub kom nws ceev li no na. Tsub kom nws ceev no yom, tsub txhua txhua txog rau qhov tias nws yeej tseem tshuav cov xov no, koj tsub ces nws yeej tseem los thiab os. Ces peb tau tsub kom nws ceev kiag na yom. Thaum no ne ces peb kho kom nws ncaj na yom, kho kom nws ncaj li no ces peb txoj koob no los ua kom nws zoo nkauj rau na. Yog tias tus tsis tau paub xoob xaij no ces saib kom tas nej thiaj li paub na yom, thiaj nkag siab na. Txo maj mam xwb li no. Ces peb yuav tsum tau maj mam xoob no na, maj mam xoob no kom nws los ncaj ncaj na yom, rau qhov tias yog xoob xaij no es yog tias yus tsis paub xoob no ces thaum koj ua laib daim tiab no ces nws tsis zoo nkauj na, nws tsis zoo nkauj rau peb li yom. Peb kho laib ces cas peb ntsia nws tsis zoo nkauj thiab yus coj mus hnav los npam ces nws mus nws tsis zoo nkauj na, ua rau daim tiab nws tsis nthuav los tsis zoo nkauj ces thaum qhov peb xoob xaij tiab no mas nws tseem ceeb na, tseem ceeb tshaj plaws na, ntawm peb cov khaws tiab no na yom, ces peb tau maj mam xoob no na. Ces nej tau siab ntev saib kom tas yus thiaj nkag siab tias ub yuav xoob li cas daim tiab thiaj li zoo nkauj na yom. Ces tam sim no kuv twb kho qhov no na, nws ncaj los li no na. Peb yuav tsum tau xoob tiab no mas peb yuav tsum tau xoob cov xov no mus kom kawg nkaus txog pem no na. Ces thaum peb ua laib tus los kib tshooj los no ces nws thiaj zoo nkauj thiab nws thiaj tsis muaj qhov tias npam. Yog koj ua laib tus los kib tshooj es tej qho mas yus tsis txawj ua na yom, ces yus ua laib ces nws muab tsub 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 mus puag tod ces nws tsis laib xaij thiab yom. Ces peb yuav tsum muab kho kom nws ncaj ncaj, thaum kho ncaj tag ces rov qab tsub ib lwm no yom, kom cov xov no nws ntsuj thiab nws ceev na. Ces peb mam li kho yom, peb mam li muab khi rau, khi kom laib xab tom no no ces peb mam li ntsuas los tias nws ntsim puas tau yuav laib xaij thiab no na yom. Rau qhov laib ntsuas mus mus los tas li, yog tias koj tsis paub es koj cia li los ua kiag pem lub duav dawb pem no xwb es koj tsis xoob nram tus taw no ces nws tsis zoo nkauj thiab nws tsis haum na yom, nws tsis ncaj thiab es koj ua laib daim tiab npam tes nws tsis nthuav tsis zoo nkauj na. Ces peb yuav tsum maj mam xoob nram daim tiab ua ntej yom. Txog pem no no los peb yuav tau tsub tib si na, yog peb tsis tsub kom nws ntsuj ntsuj ceev ceev ces thaum koj ua laib los ces nws tsis zoo nkauj na yom. Thaum koj ua laib tus laus ib tshooj koj yuav ua tus nphau rau pem no na ces nws tsis zoo nkauj na. Ces tam sim no ces qhov no ces nws twb yeej ncaj los li no yom, nws yeej ncaj qha rau nram no. Ces tshuav yav puag tom no yom, ces kuv mam li qhia rau peb ua na yom. Tam sim no ces laib ib sab no xwb na, ces tseem tshuav sab thib ob no na yom. Tshuav qhov no ces kuv los muab ntsuas thiab nws puas tau yuav laib xaij rau na. Los ntsuas kiag ntawm tus taw tiab no yom. 42 no ces laib paub mais ib yam li qhov kuv xav tau na, 42 no yom. Ces qhov ntawm no ces kuv yuav tau kho tsub nws rau na. Kuv tau tsub nws kom nws ceev na. Nws ceev no no ces kuv yuav khi kiag qhov no rau qhov tias nws laib xaij na yom. Tab sis mas tam sim no qhov tom no, qhov no nws ho tsis tau puv na ces kuv yuav rov qab muab cov txaj koob no los ua kom cov ntse no rov qab los me ntsis puag tom no na, kom nws thiaj li los txog nws qhov paub mais thiab na yom. Peb tau muab los ua li no kom cov xaij no nws txav los puag tom no thiab na mas thiaj laib xaij nws na yom. Thaum txav laib li no lawm no ces peb rov qab los tsub li no kom nws laib ces peb mam khi xwb na. Koj ua tag yog tias koj ntsuas tsis tau laib xaij ces rov qab ua dua xwb os yom. Ces nws siv sij hawm ntev ntev rau yus li na. Ces nej tus xaib kom tag nej thiaj nkag siab tias ua li cas na. Muab khi li no yom, tab sis mas tau ua kom ncaj ncaj puag nram no. Koj cia khi kiag kom ncaj ncaj qhov no nrad na yom. Yog thaum peb muab khi tas no es peb ntsuas tsis tau laib xaij thiab no ces rov qab muab nws txo los yeej tau na, ua mus ua los li na, siv sij hawm ntev ntev na. Tab sis yog thaum peb xoob xaij no lawm no ces peb ua tau ces nws yeej zoo nkauj xwb, yeej zoo nkauj 100 percent na, nws tsis muaj qhov tias yus qhov yuav tib na yom. Thaum laib no tag lawm no ces yuav los ua, tam sim no kuv twb khi laib tus taw tag na yom, ces kuv los kho lub duav kom nws ncaj ncaj los puag tom no thiaj laib xaij na. Ces kuv yuav muab rab koob no lub qab os, muab lub qab coj los khi li no yom. Kuv tau muab cov no daws kom tag na. Daws kom tag xwb kom nws laib xaij los rau puag tom no tib si na yom. Xaij los tib si no na. Ces tam sim no no ces koj yuav tsum xoob kom nws los txog no yom. Ces tam sim no peb muab nws txo los kom ncaj ncaj li no yom, ua kom ncaj ncaj nws na. Kom ncaj ncaj nws peb yuav tsum tau tsub cov qab xov no rau yom. Tsub kom nws tsis txhob muaj qhov taug nyob rau plawv no. Thaum koj muab daim tiab thuav kiag nws thiaj li nyob tau tus tus zoo nkauj na. Thaum peb tsub tag li no lawm no ces kuv yuav muab thej thiab nws puas tau laib xaij rau yom, seb puas tau laib qhov yus toob kas yus mam li kho na, tam sim no kuv los thej, kuv los thej puag yav pem no na. Peb thej kiag tom no los yom. Tam sim no ces nws twb laib yom, tab sis tshuav me me nws yeej laib kiag pob maim yom. Nws laib no lawm no ces tsuas yog kho me ntsis rau nws xwb yom. Thaum zoo ntawd lawm no ces peb tau muab qhov no txav zog me me tom ntej no na. Tau muab nws ib nyuag txav me me yom. Tau muab rau nkauj no plhws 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 li no kom nws, cov ntse no kom nws los sib sib ncaj na. Ib nyuag plhws li no yom. Thaum peb plhws laib li no lawm no ces peb khi rau na. Khi tau no ces peb mam li los mus txav tus lub duav no na. Ces tam sim no khi txog pem no, txog pem no yuav tau muab tsub tib si thiab, rau qhov tias nws muaj qhov Khi li no yom. Khi no laib rau nws lawm no ces tab no peb muab cov no xwb, txoj koob no xwb kom cov ntse no nyob sib sib luag kom nws zoo nkauj na. Tau kho qhov ntse pem no rau. Ces tam sim no ces peb muab ua laib ncaj ob sab tag nrho na yom, ces kuv los kho, kuv yuav muab rab koob no na los kho ntawm cov no na, kho kom tej qho nws tuab tuab los kom nws txav los rau puag tom ntej no hab yom, kom nws tsis xob mus nyob ib pawg ua ke, rau qhov tias yog cov ntse no nyob qhov twg tuab lawm no ces thaum koj ua laib tus kab los peb tshooj no ces nws qhov twg tuab no ces nws ua laib zoo nkauj no ces koj yuav tau kho kom nws sib yeem na yom. Mam kho mam txav no. Tam sim no ne ces ob qho no nws me ntsis xoob na yom. Nws tseem muaj cov tsoom no, cov niag xov tsoom no ces nws tsis vwj ces laib tsub me me na. Thaum peb tsub no ces peb muab peb sab tes mus nias li no yom, nias tuav kom nws, kom peb tsub laib nws ntsuj ntsuj na. Ces peb tsub yom, ces tam sim no sab pag tom no ces kuv yuav tsub tom no. Yuav tsub qhov ntawm no na yom. Tsub kom nws ntsuj nreem no na. Tsub kom nws ntsuj no no ces peb los plhws yom, mam tsav txaws txog kab no na. Mam tsav li no yom, tej qho nws tuab tuab ib yam li no, tuab tuab qhov no ces tau muab rab koob no mam plhws li no kom nws thiaj li khab seeb na, kom nws thiaj mus rau ob sab thiab yom. Plhws li no na, kuv plhws no ces nws twb txav zog txav zog no ces tau plhws cov nram no thiab kom nws los txaws thiab, rau qhov tias yog koj tsis plhws no plhws pem no ces nws ntswj thiab na yom, ces yuav tau mam plhws no kom nws txaws mus na. Ces qhov sab pem no los koj cia li plhws txaws no ces nws yeej sib ncaj lawm yom. Thaum koj ua laib li no lawm no ces Muab plhws li ob tog sib ncaig no ces peb los ntsuas xais na, yog tias laib lawm no ces tiav kiag no na. Ces xoob xais ntawd tiab ces nws zoo no no. Ces peb yuav tau muab ntsuas yom, muab xais me los ntsuas thiaj puas tau laib. Ntsuas kiag pem kawg no, ntsuas kiag qhov yus nphau no na. Los ces yus rub kiag no los yom. Laib kiag tam sim no na. Txog ntua paub maim yus xav tau na, ces xais 42 ces laib kiag no na. Yog thaum laib li no lawm no ces tau li no xwb os, ces peb yuav xaws tus los kib tshooj rau qhov no na. Ces kuv muab daim tiab rau nej saib na yom, tias xoob thaum peb xoob xais li no lawm no ces txawm nej yuav muab nws quav li no na yom, txawm muab nws ua li no, yus rov qab muab nws ua li no los nws yeej rov qab zoo nkauj no xwb, nws tsis muaj qhov tias yus yuav ntxob tuaj na, nws yuav tawm tuaj tsis zoo nkauj na. Ces txawm koj yuav muab daim tiab no lov mus lov los ua li cas los nws yeej laib daim zoo nkauj li no xwb na yom. Ho muab tuav kiag no los nws yeej zoo nkauj, koj muab tuav kiag ob sab no los nws yeej zoo nkauj thiab. Nws tiaj tiaj no na yom, yog daim tias peb xoob xais nws tsis laib zoo no ces thaum peb muab nthuav kiag li no ces daim tiab nws tsis tias pw zoo nkauj li liaj no, nws cia muaj qhov caw txov los no na yom, ces nws tsis zoo nkauj na. Ces peb xoob xais tiab ntawm daim tiab no ces peb xoob li no xwb na yom. Yav tag los kuv kuj qhia thiab tab sis mas thaum ntawd los kuv ho tsis tau paub thiab na yom, ces kuv ho ua tiab ces yus mam li paub tias yus xoob li cas thiaj li zoo nkauj thiab thiaj li zoo hnav na yom, es daim tiab thiaj zoo nkauj thaum yuav laib tus kab los kib tshooj nws ho zoo li cas no na yom, ces kuv ho rov qab los qhia rau peb dua na. Yog leej twg ho xav kawm xav xyaum qhov twg los nej ho sau comment no kuv mam li qhia nej dua. Es nyob zoo, leej twg ho pab tiv tam hab pab kuv share rau kuv thiab, yog nej nyiam ua tiab kuv tseem tshuav ntau yam yuav qhia peb dua na yom. Es ua tsaug nej lub sij hawm tseem caum kuv thiab na.